Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salihin. Ingat kerumah itu artinya keajaiban dunia Keajaiban dunia itu ada tiga Pertama mukjizat dan itu hanya dimiliki para nabi dan rasul. Yang kedua, karamah dan itu dimiliki para wali-wali Allah dari kalangan para ulama dan orang-orang saleh. Dan yang ketiga sihir dan inilah yang dimiliki oleh dukun-dukun bomo dan yang sejenisnya. Lah Imam Nawawi mengakui banyaknya karamah yang ada pada Asy-Syaikh Abdul Qadir Jailani. Bahkan ini pun dikatakan oleh Iz bin Abdussalam Innahu Lam tatawa Lam tatawa Tara karamati ahadin Karamatu ahadin Minal masyayikh Illa Syekh Abdul Qadir Jailani Fa inna karamatihi Nukilat bit tawatur Tidak ada satupun berita yang masyhur dari para ulama dari karomah-karomah para masyayikh yang lebih masyhur yang banyak diceritakan manusia melebihi karomahnya Syekh Abdul Qadir Jailani itu pengakuan ulama besar Al Iz bin Abdul Salam itu bahkan Imam Zahabi memuji luar biasa ingat kalau sudah Imam Zahabi yang bicara berarti orang ini bukan kaleng-kaleng orang ini orang betul ya yeah. Kata Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala Ketika mensifati Syekh Abdul Qadir Jailani Dia mengatakan Al-Syeikhul Imam Al-Alim Al-Zahid Al-Arif Al-Qudwatu Syeikhul Islam anamul Awliya Muhyiddin Abu Muhammad Abdul Qadir Ibn Abi Salih Abdullah Al-Jailani rahimahullahu ta'ala Kata Imam Zahabi Abdul Qadir Jailani adalah seorang syekh, seorang imam, seorang alim. Orangnya paling zuhud, paling cerdas dan layak diikuti kehidupannya. Dan dia Syekhul Islam dan dia memiliki alamat wali-wali Allah. Muhyiddin penghidup agama. Kunyahnya Abu Muhammad Abdul Qadir Al Jailani rahimahullahu taala. Kemudian juga dikatakan oleh Al Hafidh Ibnu Hajar Al Asqalani, karena Syeikh Abdul Qadir Jailani mutamasiqan bi qawaniin syari'at yang uilaiha ila akhir kauli Ibnu Hajar. Jadi Ibnu Hajar Al Asqalani sampai mengatakan dia adalah Syeikh Abdul Qadir Al Jailani orang yang paling berpegang dengan undang-undang syariat. Bahkan dikatakan oleh Al Imam Ibn Kudamah Al Maqdisi Ma'ruf Ibn Kudamah dia mengatakan Dakhal Nabi Baghdad sanata ihda wa wa Aku masuk ke Baghdad pada tahun 561 Hijriah Faida Syekh Abdul Qadir Jailani biha intahat ilaiha biha ilman wa amalan wa halan wa stifta'an Ternyata semua ilmu orang-orang Baghdad, amalan orang-orang Baghdad, fatwa orang-orang Baghdad kembali kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Lihat pujian yang luar biasa. Bahkan Ibn Kathir juga memuji beliau dan mengatakan kana fihi tazahhada kathir. Beliau adalah orang yang memiliki sifat zuhud yang banyak dan banyak lagi tidak perlu saya bacakan pujian-pujiannya nanti habis waktunya hanya untuk memuji beliau saja baik, kita masuk dalam beberapa kisah yang menakjubkan dari Al-Imam Al Abdul Qadir Al-Jailani Rahimahullahu ta'ala Al-Syeikh Abdul Qadir Jailani Adalah orang yang sangat produktif Banyak karyanya di antaranya dia mengarang kitab Ighasatul Arifin wa Ghayatu Minal Wasilin. Kemudian ada Suluk. Kemudian Tuhfatul Muttaqin wa Sabilul Arifin. Kemudian juga yang paling dikenal kitabnya adalah Gunyah li Talibi Tariqil Haq. Kemudian juga yang paling dikenal kitabnya adalah Futuhul Ghaibi Kemudian juga Fathur Rabbani Fathur Rabbani Ma'ruf Kemudian juga kitabnya At-Tariqu Ilallah Dan banyak lagi kitab-kitab beliau Artinya beliau memang produktif Banyak karya Luar biasa ya. Lah sebagaimana para ulama Yang lainnya Ikhwatul Fidin Muliakan Allah Azza wa Jal Syekh Abdul Qadir Jailani ini Meninggal Ayahnya ketika baru meninggal Baru melahir beberapa bulan setelahnya ayahnya meninggal. Artinya Syekh Abdul Qadir Jailani ini yatim. Dan yang mencetak dia menjadi ulama besar itu rupanya ibunya. Sering saya ulang-ulang, banyak para ulama dunia yang mencetak ulama siapa? Ibu-ibunya. Imam Syafi'i dicetak ibunya. Imam Ahmad yang cetak ibunya. Termasuk juga Syekh Abdul Qadir Jailani yang mencetak menjadi ulama besar adalah ibunya. Karena dia terlahir yatim. Ibunya adalah wanita yang sangat salehah dan nasabnya saya katakan tadi sampai kepada Husain ibn Ali artinya dia seorang Husainiyah. Wanita dari ahli bait keturunan Husain ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Lah, Syekh Abdul Qadir Jailani ini Lahir di Jailan Jailan ini Kalau sekarang mungkin ada satu daerah di Iran Di Iran Ada tempat namanya Jailan Maka Syekh Abdul Qadir Jailani dinisbahkan kepada daerah kelahirannya Jailan Maka disebut Abdul Qadir Jailani karena dia orang Jailan dan Jailan itu satu kota kecil yang ada di Iran ketika itu dan itu bukan kota para ulama. Jailan itu bukan kota para ulama sehingga Syekh Abdul Qadir Jailani tidak puas belajar di Jailan karena itu bukan kota para ulama. Maka sebagaimana umumnya para ulama dia pun rihlah litalabul ilmi berangkatlah dia dari Jailan menuju Baghdad dan Baghdad kala itu adalah kota para ulama terlahir ulama-ulama dunia ma'ruf Baghdad itu ya. tetapi sayang ketika diserang oleh Tatar tentara Mongolia maka tentara Tatar banyak membakar kitab-kitab para ulama sehingga banyak yang hilang sampai hari ini keganasan Mongolia ketika menyerang Tatar di zaman Syekhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala walaupun ketika Abdul Qadir Jailani hidup di zaman Khalifah Abbasiyah dan ketika itu memang kondisinya sangat sangat memprihatinkan karena banyak terjadi huruf peperangan di mana orang-orang Antokiah, orang-orang Sadibi itu, orang-orang Nasrani menyerang kaum muslimin dan ribuan kaum muslimin banyak meninggal dunia. Memang banyak kekacauan di zaman itu. Tetapi walaupun demikian Baghdad itu masih negara atau kota yang sangat dicintai para talabatul ilmi karena masih banyak ulama yang hidup di situ. Salah satunya adalah tujuan safarnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu taala ketika usianya 18 tahun, kemudian dia safar dari Jailan menuju Baghdad dan dia belajar di rantau selama 33 tahun baru pulang. Anda bisa bayangkan besar-besar di jalan tuh, tua-tua di jalan ya. 33 tahun. Coba bayangkan, ini Pondok Jabaluhud ni tiap minggu dijenguk. Kadang-kadang minta pulang. Ini Syekh Abdul Qadir Jailani 33 tahun dia enggak dijenguk sama ibunya. Betul-betul setelah dia menguasai seluruh funun ilmu baru dia pulang menjadi Syekh Baghdad. Diakui keilmuannya Makanya salah satu syarat tolabul ilmi kata Imam Syafi'i tulu zaman lamanya waktu. Karena ilmu itu bukan ta'amul tapi ta'alum. Bukan ta'amul bukan dipikirkan tiba-tiba dapat ilmu yang disebut dengan laduni. Bukan. Tapi dengan cara belajar. Salah satunya diperlukan tulus zaman panjangnya waktu. Maka Syekh Abdul Qadir Jailani belajar 33 tahun menguasai akidah, fikih, usul mustalah, hadis macam-macam dikuasai, makanya kemudian tadi sebutkan oleh Syekhul Is... oleh Imam Zahabi bahwa dia adalah Syekhul Islam. Karena dia bidang semua ilmu syariat. Masyarul muslimin, ada cerita yang menarik, ah di sini mulai ceritanya nih. Ketika Syekh si Abdul Qadir Jailani hendak berangkat safar dari Jailan menuju Baghdad, Ibunya memberikan bekal 40 dirham Besar 40 dirham ikhwan. Arba'ina dirhaman itu besar Karena satu dirham itu 4 gram emas lebih ya Satu dirham itu Kalau satu gramnya itu Anggaplah 1 juta Berarti satu dirham itu 4 4 juta Kali 40 Kan begitu ya Kan besar lumayan kan ya. Ibunya memesankan kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, "La takdzib ala ahad. Ha La takdzib ala ahad. Jangan kau berdusta kepada siapapun. Jadi anak yang jujur." Dipegang itu wasiat ibunya itu. Berangkat dia dari Jailan menuju Baghdad. Allah takdirkan ketika dia bersama rombongan dengan orang-orang lain yang menuju Baghdad tah bersama para pedagang, para pokoknya rombongan gitu ya bersama yang lainnya Allah takdirkan di tengah jalan dirampok Datang para perampok ini Perompak padang pasir ini Ya bukan bajak laut Bajak padang pasir Ya karena di padang pasir kan itu. Jadi dikepunglah itu Orang-orang termasuk di dalamnya Syekh Abdul Qadir Jailani Maka semua barang-barang orang itu diambil Namanya rampok Yang rampok lah kan diambil barangnya Giliran terakhir kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Kamu punya barang apa? Kata Syekh Abdul Qadir Jailani, indi arba'ina dinar, ngaku pula ni. Saya punya 40 dinar. Dicari, enggak ketemu. Kamu bilang kamu punya uang 40 dinar, kata Syekh Abdul Qadir Jailani, iya saya punya 40 dinar. Mana uang itu? Akhirnya dicari-cari-cari-cari ketemu. Ini ketua rampok ini heran. Biasanya kalau orang mau dirampok dan punya uang pasti tidak akan ngaku. Tuh. Apalagi Syekh Abdul Qadir Jailani ini menyembunyikan uang itu di tempat yang sangat rapi, susah untuk ditemukan. Tapi jujur dia ingat kata-kata ibunya, jangan dusta. Walaupun yang nanya perampok ngomong saja. Itu maksudnya. Jadi rampok ini mengatakan kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, "Kenapa kamu mengaku kamu punya uang arba'ina dinar? 40 dinar itu." Maka dia mengatakan, "Karena aku sudah berjanji kepada Allah kemudian kepada ibuku dan kepada diriku sendiri, 'Alla akdzib ahadan.' Aku tidak mungkin dusta kepada siapapun termasuk kepada kamu wahai para perampok." Dari situ tersentuh dari kata-kata Syekh Abdul Qadir Jailani Maka rampok ini seumur hidup tidak pernah menangis Ketika itu dia meneteskan air mata Karena melihat kejujuran Syekh Abdul Qadir Jailani Dan setelah itu dia bertobat dari rampoknya Merampok Tobat Karena melihat kejujuran Syekh Abdul Qadir Jailani Karama ikhwan ya. Masyurah muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla Kemudian ketika dia sampai saja di kota Baghdad, ingat kota Baghdad itu sekali lagi itu ibu kota. Kota yang metropolitan bahasa kita, semua serba mahal. Ya. Sementara bekal Syekh Abdul Qadir Jailani ini hanya bisa dimakan beberapa hari dan bulan, tidak bisa bertahan bertahun-tahun. Makanya disebutkan oleh para ulama bagaimana kesabaran Syekh Abdul Qadir Jailani ketika menuntut ilmu, ikhwan. Dijelaskan bahawa gini Jadi disebutkan oleh Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hambali Rahimahullahu ta'ala Dalam kitabnya Zailut Tabakat Al-Hambali Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani ini Karena sudah habis bekas sama sekali Tidak ada, gak ada yang dimakan Akhirnya kemudian dia pun mem, apa namanya selalu datang ke sungai. Jadi sungai itu di tepi sungai itu biasanya orang-orang pasar orang-orang pasar itu itu kalau tidak laku maka sayuran-sayuran itu dibuang di tepi sungai itu. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani kalau sudah tutup pasar dia nunggu di situ. Jadi kalau ada sayur yang dibuang maka dia kutip, dia bersihkan, dia bawa pulang, dia makan. Sampai suatu ketika memang lapar betul. Maka sebagaimana kebiasaannya Karena ingat dia punya izah ya kemuliaan dia tidak mau minta siapa pun tidak mau jadi pengemis mananya. Lah suatu ketika dia sudah menunggu rupanya di sungai pun banyak juga orang yang sama seperti dia kelaparannya. Ketika sampai sudah habis sayur yang dibuang itu karena diambil orang bertiga hari berturut-turut datang ke situ sudah enggak ada datang ke situ sudah enggak ada. Akhirnya dia tiga hari tidak makan hanya minum lemes hampir mati. Paksalah kemudian dia duduk di majlis yasin. Lah ketika dia duduk itulah dia sudah lemas sudah sudahlah dah pasrah mati matilah kan begitu kelaparan. Rupanya ada anak muda datang dari kejauhan masuk ke masjid bawa roti sama daging panggang. Dimakan di hadapan dia ditengokin setiap dia makan roti Abdul Qadir Jailani yang melihat dari kejauhan ikut mangap juga. Nama orang lapar. Lihat orang, lihat orang makan ikut lapar kan gitu kan. Tengok dia makan mangap juga. Tengok dia ngunyah ngunyah juga. Padahal nggak ada yang dikunyah. Orang lapar seperti mata Morgan kan itu dilihatnya. Akhirnya anak muda yang makan ini memperhatikan Syekh Abdul Qadir Jailani ini aneh. Didekati ya, akhirnya dan ditanya, kamu ini siapa? Ya. Dan dari mana? Kemudian dia mengatakan Ana Abdul Qadir dari Jailan. Peranjat anak muda ini. Dan mengatakan saya juga dari Jailan, sama dengan kamu. Siapa namamu tadi? Abdul Qadir. Siapa nama ayahmu? Si Anu. Siapa nama ibumu? Si Anu. Mana kampungmu ini gitu. Langsung gemetar orang ini. Dan mengatakan sesungguhnya ibumu itu menutup menitipkan uang kepadaku untuk dihantar kepadamu dan beberapa roti. Aku sudah putus asa mencarimu. Sampai roti yang dititipkan ibumu ku makan juga. Tapi aku takut mengambil uangmu sehingga terpaksa aku makan bangkai karena darurah Rupanya Allah takdirkan saya ketemu di masjid ini dengan kamu wahai Abdul Qadir. Ini uang yang dititipkan ibumu kepadaku ambillah. Tolong ikhlaskan roti yang dititipkan ibumu yang sudah kumakan. Ya. Lihat bagaimana kondisi Syah Abdul Qadir Jailan. Ini tolabul ilmi namanya ya. Kelaparan. Gitu. Ya. Mana ada di Jabal Uhud kelaparan. Yang ada dibuang-buang. Tak habis lauknya masih banyak. kan gitu. ya. Kenapa? Sudah makan nambah lagi di warung. <laughs> tolabul ilmi sekarang dipenuhi makanan. Bukan dipenuhi ilmu. Di lemarinya bukan kitab. Indomie. Masyurul muslimin yang dimuliakan Allah Azza Wajalla. Jadi Begitulah Syekh Abdul Qadir Jailani Rahimahullah ta'ala kesabaran dalam Menuntut ilmu Ada kisah yang menarik juga ya kawan Disebutkan Tentang perdebatan Syekh Abdul Qadir Jailani Dengan syaitan Dengan iblis Debat dengan syaitan Dan itu disebutkan oleh Syekhul Islam Ibn Taimiyah taala dan dikatakan oleh Asy-Syaikh Shalih Al-Fauzan hafizahullah taala ini menunjukkan bagaimana kecerdasan fikihnya Abdul Qadir Jailani sampai Syekh Shalih Al-Fauzan hafizahullah taala mengatakan ini menunjukkan kecerdasan fikihnya Syekh Abdul Qadir Jailani ketika berbantah dengan syaitan bagaimana kisahnya dijelaskan suatu ketika beliau mengatakan saya sedang safar dan ketika itu cuaca sangat panas sekali. Ala harri fi ba'dil asfar, panas sekali. Tiba-tiba ketika panas terik itu kan karena matahari memancar luar biasa, tiba-tiba ada awan. Awan itu menaungi kepalaku. Menghalangi antara terik matahari dengan kepalaku. Dari situlah tiba-tiba dari Awan hitam yang menaungi diriku kata Syekh Abdul Qadir Jailani, nada munadin. Tiba-tiba ada yang menyeru. Dari langit sana ada yang menyeru dan mengatakan, "Ya Abdul Qadir, ana rabbuk." Wahai Abdul Qadir Jailani, saya adalah Rabbmu. Maka Syekh Abdul Qadir Jailani rafa'a ra'sah ra melihat ke langit dan mengatakan, Antallah, La ilaha illahu. Apakah engkau adalah Allah?" yang tidak ada sembahan berakli sembah berakli disembah kecuali dia maka kemudian suara itu ada lagi di langit dan mengatakan ana rabbuk saya tuhanmu ana rabbuk saya tuhanmu Syekh Abdul Qadir Jailani mendengarkan sampai akhirnya setelah dia mengatakan ana rabbuk waqad ahlaltulaka ma haramtu alaik ya Abdul Qadir saya tuhan wahai Abdul Qadir Aku telah halalkan Yang sebelumnya kuharamkan haramkan kepadamu Maknanya semua manusia haram melakukan ini kau halal Semua manusia haram memakan khamar kau halal Semua haram berzinah kau halal Pokoknya seperti itu Tiba-tiba Syekh Abdul Qadir Jailani mendengar kata-kata Aku sudah menghalalkan kepadamu yang diharamkan aku kepada selainmu Maka dia mengatakan Kadabta ya adu Allah kadabta ya'adu Allah dustam Wahai wahiyu sallallahu bal anta syaitan engkau bukan tuhan kau adalah syaitan fatamazzaqatil kashab tiba-tiba awan hitam itu langsung berpecah menyebar ya lah dari situlah tiba-tiba kemudian muncul lagi suara dan mengatakan ya abdul qadir najautami bi fiqhika fi dini Wahai Abdul Qadir engkau sudah selamat. Ya. Yeah. Najautami ni engkau selamat dariku dengan kecerdasan fikihmu dalam agamamu. Laqad fatantu bihadal hilah qablaka sab'ina rajulan. Sungguh sebelum itu kata syaitan, aku sudah menguji 70 orang semisal kamu dari kalangan para ulama, kalangan zuhad dan mereka terkena fitnahku kecuali kamu katanya lihat bagaimana Syekh Abdul Qadir Jailani mengatakan apa tidak mungkin kenapa kenapa Syekh Abdul Qadir Jailani mengatakan kadab terdusta dusta kamu karena kata Syekh Abdul Qadir Jailani ketika ditanya ketika ditanya maka dia mengatakan araftu annahu syaitan kenapa aku tahu dia syaitan karena ketika dia mengatakan aku halalkan kepadamu yang ku haramkan kepada selainmu maka dia mengatakan li anna ba'da rasulillah sallallahu alaihi wasallam la tahlil wa la tahrim tidak ada yang berhak menghalalkan dan tidak ada yang berhak mengharamkan setelah nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana mungkin kalau kemudian dalam dunia tarekat ya di mana orang itu kalau sudah tingkatan makrifat tingkatan makrifat sampai meyakini adanya hululiyah manunggale, gusti itu ya bahwa Allah itu betul-betul menyatu dengan badan tiba-tiba kemudian seseorang boleh tidak melaksanakan sholat boleh meninggalkan zakat boleh meninggalkan puasa boleh tidak haji karena alasannya Tuhan sudah menyatu ana anta anta ana bahasanya <laughs> saya kamu kamu saya katanya bingung dia mana mana saya mana Tuhan karena menyatu masalahnya Makanya terkadang makin makrifat itu bukan makin baik makin benjat kan begitu? Karena dia meninggalkan solat, dia meninggalkan apapun ketika ditanya kenapa anda tidak solat? Siapa bilang saya tidak solat? Bukan Allah yang mengatakan inna salat alidikri. Solat itu untuk mengingat diriku. Jadi kalau aku sudah ingat Allah, aku sudah solat. Katanya kan? Karena solat itu untuk mengingat diriku. Apalagi kemudian Allah berfirman. Ubudullaha hatta ya'tiyakal yakin sembahlah Allah sampai yakin. Aku sudah yakin, ngapain aku nyembah katanya kan? Nah, kan kacau nih kalau sudah Quran dipelintir-pelintir. Padahal yang dimaksud sembahlah Allah sampai yakin maksudnya sampai ajal. Yakin di sini maknanya ajal kata Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala dan ahli tafsir yang lain. Sembah Allah sampai mati bukan sampai yakin. Artinya kalau sudah yakin enggak perlu sembah gitu. Ah itu kebelinger tuh. Masyur muslimin Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani mengatakan apa? Dia mengatakan bahawa setelah Rasul Tidak ada yang menghalalkan Tidak ada yang mengharamkan Makanya dia mengatakan kepada syaitan ya. Kadab enggak Tidak mungkin halal bagiku haram bagi orang lain Atau sebaliknya kan itu Masyur muslimin yang dimuliakan Allah Azza Wajalla Dari silah maka Syekhul Islam Ibn Taimiyah Rahimahullahu ta'ala Beliau memuji dua perkara dari sosok Syekh si Abdul Qadir Jailani pertama ketika Abdul Qadir Jailani membahas tentang takdir dan membantah penyimpangan dalam Qadariyah yang kedua bagaimana ketika Abdul Qadir Jailani mendebat syaitan dari sini salah kata Imam Ibn Taymiyah aku sangat mengagumi Syekh Abdul Qadir Jailani sebagaimana disebutkan Imam Abdul Qayyim dalam kitabnya Madarij Madarijus Salikin fi iyyaka na'budu wa iya kanastain. Para syuhada muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Syekh Abdul Qadir Jailani walaupun dia sudah sudah menjadi ulama besar tapi dia dikenal keberaniannya laumatalai enggak peduli orang dia. Dia tidak takut kecuali kepada Allah. Syekh Abdul Qadir Jailani tidak takut siapapun sampai kepada penguasa dia tidak takut. Ya. Dan dia suatu ketika jadi suatu ketika salah satu khalifah Abbasiyah itu bernadar, nadarnya seperti ini. Saya akan beribadah kepada Allah di waktu di mana manusia tidak ada yang beribadah. Gimana caranya coba? Saya tidak akan saya akan beribadah di waktu di mana tidak ada satu pun manusia yang beribadah. Kira-kira kapan tuh? Mana bisa? Ya kan? Satu dunia ini manusia pasti ada yang beribadah kan begitu? Enggak di sini ya, di sana. Enggak di sana, di sana kan itu kapan waktunya? Coba, mana kita tahu sampai bernadar seperti itu. Saya akan beribadah di waktu manusia, tidak ada yang beribadah. Mustahil yeah. karena setiap detik, setiap menit itu pasti ada orang beribadah. Di mana-mana, entah di sini tidak ada, di sana ada, di sana tidak ada, di sana lagi ada, di Indonesia tidak ada, di Mekah ada, di Mekah tidak ada, di Yaman ada. Kan begitu, sulit kita ini kemudian. menentukan waktu di mana manusia tidak beribadah dia beribadah. Akhirnya para ulama di zaman itu berkumpul memberikan fatwa bahwa khalifah harus bayar kafarah. Karena mustahil beribadah di waktu di mana manusia tidak beribadah. Khalifah harus bayar kafarah, kafaratul yamin. Puasa tiga hari berturut-turut atau memberi makan sepuluh pakir miskin. Tiba-tiba Syekh Abdul Qadir Jailani mengatakan tidak. Kamu harus tetap beribadah di di mana manusia tidak ada ber tidak ada satupun yang beribadah dengan ibadah yang sama dengan kamu. Kata saya, kata khalifah bingung. Kenapa Syekh Abdul Qadir Jailani memfatwakan seperti itu? Yang lain mengatakan bayar kafarah dia pula kau harus tetap melaksanakannya. Kata khalifah, lalu ibadah apa itu? Kalau saya salat hari ini, di sana sudah ada orang salat. Kalau saya puasa hari ini, di sana sudah ada orang berpuasa. Kalau saya, umpamanya, sadok ke hari ini, di sana ada orang sadok. Ke. Ibadah yang mana? Yang tidak bisa kemudian sama waktunya dengan orang lain. Katanya, apa namanya? Syabdul Qadir Jailani, kau harus berangkat ke Mekah. Kau umroh. Setelah kau umroh, kamu harus menyempatkan untuk tawaf. Di saat manusia tidak ada yang tawaf di situ. Ya. Akhirnya dia pun betul-betul umroh. Kemudian dia mendapatkan waktu di mana tidak ada satu pun orang yang tawaf. Ah di situlah dia tawaf. Ya. Kalau kemarin pas ya Ka'bah lagi kosong corona ya. Enggak ada orang tawaf gitu ya. ya. Tapi yang jelas bahwa dari peristiwa ini terkenallah nama Syekh Abdul Qadir Jailani. Dari kasus ini terkenal nama Syekh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala Ma'asyur muslimin Yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Asya Abdul Qadir Jailani Banyak perkataan-perkataan emas -perkataan beliau Yang kita bisa petik Dari untayan-untayan kata-kata mutiara beliau Di antaranya beliau mengatakan Tir ilal haqqi bijana hai alkitab sunnah Terbanglah kau Kejar kebenaran dengan dua sayap Al-Quran dan Sunnah. Kemudian juga beliau mengatakan akhirjud dunia mingkulubikum ila aidikum fa inna halatadurrukum. Keluarkan dunia dari hati-hati kalian, letakkan di tangan-tangan kalian. Karena kalau itu yang kalian lakukan, maka dunia tidak membahayakan diri kalian. Itulah zuhud namanya. Meletakkan dunia di tangan dan mengeluarkan dari hati. Sebab kalau dunia lenyap, hati tidak terganggu, karena dia serahkan kepada Allah Azza wa Itulah hakikat zuhud. Walaupun dia kaya, selama kekayaan berada di tangan, hatinya diserahkan kepada Allah, walaupun harta harus hilang, maka hati tidak mungkin terpikirkan dengan hilangnya harta. Kemudian beliau mengatakan la tadlimu ahad walau bisuizun dhannikum fa inna rabbakum la yujawizu dhulma dhalimin. Jangan kalian mendzalimi siapapun walaupun dengan suudzon karena rob kalian tidak mungkin melewatkan kedzaliman orang yang zalim orang zalim itu terbatas ya tidak mungkin kalau dia mendolimi kemudian betul-betul kita ini mendapatkan kecelakaan ke sesuai kehendaknya tidak karena kedoliman yang dia lakukan pun sudah dicatat di lauhil mahfud bahkan dalam khutbahnya beliau mengatakan ayuhan nas wahai manusia Ya bna Adam wahai anak Adam isma syi'ta fid dunya fa innal mauta sayati Hiduplah kamu di dunia sesukamu karena kematian akan mendatangi kamu wa ahbib dunya mastata fa innaka satu fariqaha Cintai dunia sekehendakmu karena dunia pasti akan meninggalkan kamu wa amal ma mastata fa innallaha bi amalika sayuzik Beramalah semampu kamu karena sungguhnya Allah dengan amalanmu akan membalas seluruh amalan dan banyak kisah-kisah yang menarik tetapi kalau kita melihat Syekh Abdul Qadir Jailani ini ikhwan dia seorang ulama hambali ingat seorang ulama hambali memang dia itu punya kelebihan kalau dia berceramah memang dia seorang orator orang itu mudah menangis apabila mendengar kata-kata Syekh Abdul Qadir Jailani makanya kalau dia membuka majlis ilmu majlis taklim itu yang datang ngaji setiap kali menyampaikan kajian sab'ina alfa rajulin sab'ina alfa talabatil ilmi 70 ribu para talabatul ilmi itu numplek di masjidnya itu Coba bayangkan sekali kajian itu kalau di musim corona ya enggak ada yang ngaji ya, kan? walaupun tidak di musim corona siapa kecuali Tabligh akbar lah ya bukan kajian rutin kalau kajian rutin berapa orang aja kan itu ini setiap ngaji puluh ribu numplak di situ coba ingat. Kan ulama luar biasa. Ya, makanya kemudian terlahir para ulama dari dari Syekh Abdul Qadir Jailani. Dan banyak para ulama sezaman dia mengambil akhlaknya, mengambil petuahnya dan dia pun melahirkan ulama-ulama dunia setelahnya. Tetapi para pengikut setelahnya sampai hari ini banyak yang gulu ekstrim melampaui batas Bahkan memuji Syekh Abdul Qadir Jailani melebihi kapasitas dia sebagai manusia. Bahkan ada yang sampai menuhankan Naudzubillah. Ya. Sampai menuhankan Syekh Abdul Qadir Jailani. Dia manusia, dia ulama sama dengan ulama-ulama yang lainnya. Karyanya banyak. Terkadang orang-orang yang mengkultuskan Syekh Abdul Qadir Jailani, dia sendiri tak paham siapa Abdul Qadir Jailani. Bagaimana karya-karyanya, bagaimana pengetahuannya, bagaimana pendapat-pendapat dia seputar sholat, seputar zakat, seputar puasa, muamal, kadang enggak paham. Ya. Dia hanya terbawa cerita orang, terkadang cerita hurufat-hurufat yang ditimbulkan yang tidak ada sanad kepada beliau, akhirnya mengkultuskan dan sampai menuhankan. Nauzubillah. Ingat bahawa manusia tetaplah manusia. Kita hargai dia seorang ulama besar. Ulama hadis, ulama tafsir, ulama fikih, sama dengan ulama-ulama yang lainnya. Ya dan kita mendoakan rahimahullah semoga Allah merahmati Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jailani apalagi nasab beliau memang dua-duanya keturunan Hasan dan Husain dari jalur bapaknya Hasan dan dari jalur ibunya adalah Husain dan kita tidak menafikan banyaknya karamah dari Syekh Abdul Qadir al Jailani dan sekali lagi bahwa beliau sangat terpengaruh dengan pemahaman al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali ini kisahnya juga sangat menarik Insya Allah nanti kita akan kisahkan beliau dan beliau adalah salah satu guru juga dari Asya Abdul Qadir Al-Jailani Rahimahullah Ta'ala Subhanahu Wa Bihamdika Asyadu an la ila ila anta astaghfirukat Allahumma Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh